hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua sang anŏ mơyang. Yôhan črăn 1, mơ̆ng klông 19 truh pơ 28. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hăng anai bruă Yôhan ngă gơ̆ng. Lơm ƀing Yuđêô mơ̆ng Yêrusalem pơđar, ƀing pô hơduah hăng ƀing Lêwi nao tơña ñu: Hlơi ih? Yôhan pơhaih: Ñu ƀu hơngah ôh. Ñu pơhaih: Kâo ƀu djơ̆ Pô Kristô. Gơñu tơña dơ̆ng: Anŭn hơget, ih Lêwi hă? Yôhan laĭ: Ƀu djơ̆ ôh. Ih pô pơhiăp Adai hă? Yôhan laĭ glaĭ: Ơ, ơ. Anŭn gơñu mơ̆ laĭ kơ Yôhan: Ih hlơi, đah mơ̆ gơmơi laĭ glaĭ kơ ƀing pô pơđar laih gơmơi? Hiư̆m ih laĭ boh tơhnal kơ ih pô? Yôhan laĭ glaĭ: Kâo jing hiăp pô ur amăng tơdron plač: Tơpă bĕ jơlan Khua, kar hăng Isaia pô pơhiăp Adai laĭ laih. Ƀing pô arăng pơđar rai anŭn mơ̆ng ƀing Pơčơlah, gơñu tơña hăng laĭ kơ Yôhan: Anŭn yua hơget ih pơñŭ, plah ih ƀu djơ̆ ôh Pô Kristô, ƀu djơ̆ Êlia, ƀôdah pô pơhiăp Adai lơi? Yôhan laĭ glaĭ kơ gơñu: Gah kâo, kâo ƀu djơ̆ pơñŭ hăng ia, hmâo pô dŏ tŏng krah ƀing gih, pô gih ƀu thâo ôh. Pô rai tơdơi kơ kâo, kâo ƀu djơ̆, kâo ƀu gôp ôh laih hrĕ klĭt jua ñu. Dŭm tơlơi anŭn jing laih ƀơi Bêthani, gah rơdih ia Yôrdan, anih Yôhan pơñŭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai ayŏng, sĭt yơh hră hiăp ơi Yôhan ñu čih laĭ glaĭ dŭm bruă Yôhan ngă gơ̆ng kơ anŏ mơ̆ng tơlơi tơpă. Jing Yôhan ñu thâo ñu pô ñu pơñŭ Yêsu Khua. Ñu ngă gơ̆ng hlâo kơ adơi amai ayŏng abih mơ̆ng hlâo. Jing pô rai tơdơi kơ ñu, jing ñu pô pơhiăp Adai. Ñu dŭm tơlơi ñu čih pơ hră hiăp anai. Ñu laĭ jing ta ngă gơ̆ng tơpă dŭm gah drơi jăn pran jua hăng gah tơlơi hơdip ta. Ƀôdah ta hơdip tui dŭm tơlơi ñu pơtô hră hiăp anai, ta jing ta ană Kristô. Hăng ta pơñŭ laih amăng ia hăng Jua Adai. Ñu gah ta pran jua hăng tơlơi pơmĭn, jing ta đuaĭ hyu hăng thâo brơi dŭm boh hiăp, dŭm tơlơi Khua Adai hăng tơlơi pô thâo brơi kơ ta. Anŭn yơh dŭm tơlơi boh hiăp laĭ anai, ta rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, Ama Adai bơni brơi thâo kơ ta rĭm hrơi, rĭm mông, thâo kơ ta dŭm tơlơi ñu pơtô pơ anai. Bơni Ama Adai.